Solo es tiempo. De luces y de sombras. Un siglo que se resistía a hundirse en el pasado y dejar que 1900 trompetas anunciaran que aquí estaba el futuro. Futuro, progreso, prosperidad. Esas eran las palabras que se escuchaban a toda hora en aquella Buenos Aires que aguardaba impaciente el final de un siglo que parecía interminable. Fue un tiempo inolvidable. Las imágenes recuerdan con nostalgia a la gran aldea, convertida en capital de una de las más importantes naciones de la Tierra. Buenos Aires había decidido ser una gran metrópoli. Moderna, sofisticada, elegante y tan cosmopolita como orgullosa. Tenía todo para serlo. Avenidas, calles, plazas, parques y paseos incomparables. Una arquitectura deslumbrante, a
artistas y poetas admirables. Buenos Aires tenía todo. Solo le faltaba una cosa, el gran teatro que la consagrara como la capital cultural de América y del mundo. Lo imaginaba Buenos Aires, pensando en los más ilustres teatros europeos. Ostentaba un emblema artístico y cultural que la identificaría para siempre. Había nacido el Teatro Colón. El 25 de mayo de 1908, la primera función de una larga historia. Una sala visualmente magnífica y acústicamente insuperable. El ámbito donde la lírica, la música y la danza alcanzaron niveles de excelencia jamás imaginados. Todos cantaron aquí. Las voces más gloriosas de todos los tiempos y de todos los lugares fueron albergadas por el Teatro Colón. Las voces más colosales del planeta comprobaron el sonido sublime de esta sala. Oh!
Todos cantaron aquí. El Colón cobijó voces maravillosas. Si como dicen, la voz es el instrumento del alma, el alma de todos estos artistas está viva en esta noche. Por esta sala han pasado a las más grandes orquestas sinfónicas del mundo, obviamente con los grandes directores que venían con ella, en la que pudieron lucir la gran calidad de esos conjuntos extraordinarios en conjunción con la gran acústica de esta sala. Un torbellino de sonidos desafía el silencio hasta que el concertino alinea los instrumentos bajo el mandato de un La interminable. De pronto, la sala enmudece. Ha entrado el maestro. Una mirada, un movimiento de sus
se convierten en un alma. La armonía despierta los sentidos. La orquesta está en concierto. Cualquier intérprete de instrumento, sean violinistas o pianistas o cantantes, dar un recital en el Teatro Colón o tocar con orquesta es un acontecimiento expresivo, maravilloso, superlativo, inolvidable y es una gran emoción. Sus almas son melodías. Sus vidas, partituras, a las que intentan arrancarle sentimientos profundos. Traduce las notas en sonidos para hablarnos en un lenguaje universal.
La música. La danza es disciplina, es amor, es respeto. Es un arte que ha sido la comunicación de pueblos, ha sido la comunicación y unión de diferentes continentes. Ha sido una forma de expresión que se ha entendido y que se sigue entendiendo universalmente. Artistas, para quienes la danza era la exaltación corporal del alma. Ese extraño temblor que agita las ideas. Ese sordo volcán que hace estallar el alma. La creación de todos los misterios del universo. Ninguno más profundo. ¿Quién le dicta una a una cada nota? ¿De dónde viene esa voz que solo él escucha? Él examina el silencio y encuentra los sonidos. Y entonces se produce aquel pentagrama vacío y austero. Se convierte en una obra universal, como sus creadores. Algunos de estos grandes compositores estuvieron aquí, en este teatro. Cuando el artista busca al personaje, persigue el alma de un héroe eterno e ilusorio que alguien imaginó en otro tiempo.
quiere pedir prestada el alma y él deberá prestarle el cuerpo para ser, por unas horas, ese otro. Butterfly aguarda su kimono. Y Siegfried sin su capa no es Siegfried. Vamos, hacen falta tules muy blancos para envolver de delicadas inocencias a los pequeños cisnes. No olviden el tocado de Turandot ni la corona de Nabucco. Deprisa a ocultar con oscuros terciopelos todo el dolor de Otelo. Vamos a convertir tenores, barítonos y sopranos en reyes y princesas. Teatro Colón. Esos trajes vacíos cobran vida. Están en ellos los cuerpos de los más famosos artistas de la tierra. Y entonces, el traje tiene un alma.